Kesatria perang yang luar biasa. Satu saat beliau merasa kehilangan. Samanna maladde sarana. Makkeda sahabat, "Ya Khalid, mago kutu?" Aga nasa Khalid, "Tania musuh e nasa maladde usarai. Aga pale lennye i songkokku." Makkeda sahabat e, "Mata lo melli langi." Maka apa kata Khalid bin Walid? "Tania songkokna maladde wakkitaureng. Aganna pale, ilalenna ro songkokku engka silampa uluakna Nabitta utaro wala barakka." Meloko makkeda iro barakka e bid'ah, pole kenro. Ternyata ro BBC engka kepanjanganna. Bacu-bacu e Siti. Sahabat saya, macca tongeng je te mala pimpinang, matanrang songko cella. Namo saperrana bosarae cella tu. Nasengnge tauwe iye wennie manyala ustaz. Tapi bukan hanya ustadznya yang akan menyala. Tennapodo engka toi ritu nonno barakka'na Puang Allah Ta'ala. Yang sama-sama kita hormati dan yang sama-sama kita ta'zimi, imam besar. Saya tadi ketika disebutkan imam besar, takkit ka. Tak niga naro imam pole. Masya Allah, ternyata alena jajangi pole pimpinanna BBC. Orang tua saya, Haji Adamah, semoga Allah menjaga beliau, dipanjangkan umurnya dalam kebaikan. Gangkanna insya Allah, maega deceng wedding mupa napigau ilalenna iye pabbanuata e. Yang juga kita sama-sama ta'zimi bersama, segenap tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda dan tenaga pendidik. Anak-anakku sekalian yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Saya sepakat, Ustadz, malam ini insya Allah de' to na mega melo urampe. Nasaba wite jangnge sitengngana ni 11. Karo yoloku. Setengah ni 11. Apa artinya tabe? Mabbicara ogi na kapa di? Ai, de' to gato pole Balando kue. Tabe taparajakka dampeng. Biasa mokki gaja rolo mammaulu. Biasa mo. Ya aga pi pole melo padakki na biasa mani tu mammaulu e. Saya tadi berpikir, makkedaka iyero tokko mai iye biasa manenni mammaulu. Tudang-tudakka mappikkiri, aga kira-kira makanja ipau, situru i elona Puangnge, na baru-baru si paringkalinganna tauwe. Apa matanra jettu. Yekko engka gaga melo ipodessani tauwe, biasa tappa mette anggota iye moro. Jadi mappikkirika malampe aga ro makanja ipau. Pertama jolo utanaiki, biasa moki massalawa ro? Biasa mo. Aga tabaca? Allahumma. Oh iya. Biasa ni massalawa ro di? Berarti iko utanaiki makkeda biasa moki ga massalawa. Takkeda Allahumma salli ala Muhammad, berarti de'pa nengka tabaca bettuanna. Aga saba'na, Pak? De' iya umaterru makkeda biasa ka massalawa akko Nabitta, de' umaterru. Aga saba'na? Niga mebakki idi? Nigaki idi? Niga to iro meloe tasalawaki? Kira-kira yeko yebra i aleta to macarepa, Pak, engka garo baba lettu salawa'na to macarepae ri alena to sukku e paccing. Jaji ko makkedaki massalawa ka takkeda Allahumma salli, berarti de'pa tabaca bettuanna. Iyatu salawa'e bukan hanya sekedar zikir, tapi itu adalah doa. Salawat itu adalah doa. Apa tanda-tandanya salawat itu adalah doa? Karena satu-satunya zikir dalam agama diawali dengan kalimat Allahumma hanyalah salawat. Taparessa-paressa, boy. Iya ko makkeda gurutta tasbih, paling kita mengatakan subhanallah. De'pa gaga to panrita makkeda at-tasbih ko, makkeda Allahumma subhana. De'pa gaga. Kenapa? Tasbih bukan doa, tapi itu zikir. Agapi? De' topa gaga to panrita mappagguruangngi. Makkeda silakan kau bertahmid, kita katakan alhamdulillah. Tapi de'pa gaga to panrita makkeda tahmid itu kalimat Allahumma alhamdulillah. Kenapa? Alhamdulillah bukan doa, tapi zikir. Magi salawa'e pada to makkeda Allahumma, tengkalinga madeceng. Ye ko de' gaga wedding talaloang lisu, iye to natapalisui. Magai, aja amma tuli tabaca iro agagae, de' tissengngi hakikinna, niga bacai, niga palettu'i, nennia aga toro gunata idi. Oleh karena itu, iyenatu nakkeda to panritata, iyetu salawa'e, Pak, bukan hanya sekedar zikir, tapi lebih daripada doa. Aga saba'na? Nasaba iyero idi, irissengngi aleta macarepa, irissengngi aleta matuna, gangkanna makkabbuaki allalengeng, pekkoi bateta nawedding lettu iro selleng uddanie ri ale malebbi'na to kaminang mapaccing. Makanya kita mengatakan, Allahumma. Ibu, Ibu, apa artinya Allahumma? Aga bettuanna? Aga bettuanna ko makkedaki Allahumma? Apa artinya? Ya, ya Allah. Itu Allahumma makkebettuangngi, eh, puakku. Jadi dalam bahasa Arab, Pak, itu Allahumma dua kata di situ. Satu Allahu, mimnya itu, Pak, iro mimnya itu sebenarnya tabdil. Mestinya di situ kita katakan, "Ya Allah, eh puakku." Tapi ternyata dalam kaidah bahasa Arab, ya-nya dijadikan jadi huruf mim, maka jadilah kalimat Allahumma yang berarti, "Eh puakku." Temelo doang. Jadi temelo doang. Allahumma, eh puakku. Salli ala Muhammad. Eh puang, assalawaki ri Nabi Muhammad. Berarti tabe idi mappau, tapi tania idi palettui salawa'ta. Niga pale? Alena Puang Allah Ta'ala. Nasaba temelo doang. Eh puakku, assalawaki ri Nabi Muhammad. Magi nengka Puang Allah Ta'ala onri mappaloloang. Kenapa doa kita itu kita titip kepada Allah? Karena satu-satunya zat yang tahu siapa Muhammad, yang mengerti tentang Muhammad hanyalah Allah. Maka oleh karena itu, dengan keterbatasan yang kita punya, maka kita titip doa itu kepada Allah. Iyanatu nakkeda to panritata, Pak. Ye kusappako paddoangeng, ye de' na mungkin natolla Puang Allah Ta'ala. Insya Allah itulah salawat. Magai na de' natolla Puang Allah Ta'ala, nasaba alena metto tiwi. Alena Puang bawai. Doa kita tidak pernah salah alamat. Nasaba magai, Pak? Iyanatu naengka sahabat. Ada seorang sahabat pernah bertanya kepada Rasul dan itu dikembalikan kepada sahabat itu. Niga iro, Pak? Iya nanaku makanja ladde takkemalakengngi. Utamana idi anak santri ya, Pak. Jaji padakki, yekko makunru-kunrui tasedding iterima paddoangetta, iyana tapake matu. Biasa moki melo doa, Bu? Biasa mo? Aga tillau? Aga? Adisingeng. Aga pi? Assalamualaikum. Aga pi? Iye. Biasa to tillau iye. Biasa to? Iye, biasa. Atau marepe? Tabe. Jaji ko tasedding-seddingi makkunru paddoangetta, wedding tapake. Jangankan makkunru, Pak. Engka lalo to marillo doang, namo tarakka'na paddoangenna sijakka ko esi'na ulunna detto. Demi to tarakka, Pak. Namo terri ko mello doang. Meskipun kau menangis dalam berdoa, kau merintih dalam berdoa, tidak mungkin doamu terangkat sejengkal dari kepalamu. Kapan itu? Itu telah dijelaskan oleh Nabi. Aga iro, Pak. De namungkin tarakka paddoangenna tauwe ko Puang Allah Ta'ala. Lau kana mat'amuhu haramun, wa masyrabuhu haramun, wa malbasuhu haramun. Ega iro, Pak, yeko engka to mello doang nasigaru-garu mopi anu nanrewe. De natarakka itu. Yeko sigaru-garu mopi anu manrewe tabe. Aga saba'na? Nabitta tau paccing, Pak. Onro paccinna Nabitta, okko mopi ilalenna tampu'na indo'na Nabitta, Pak. De metto nengka natama anu masala ri lalenna wettanna indo'na. Aga saba'na? Nasaba yetu Nabitta, Pak, de metto gaga tali'na pusi. Saya ulangi. Satu-satunya manusia yang diberikan keistimewaan oleh Allah, yang tidak punya tali pusar yang menggantung di dalam rahim ibunya adalah Muhammad. De gaga tu, Pak. De tu gaga. De tu gaga tali pusi'na Nabitta okko tanni indo'na, de gaga. Aga saba'na? Nasaba yakkitaurengngi Nabitta, aja amma engka anu nanre indo'na Nabitta, natama ilalenna wettanna, gangkanna mancaji juku ri watakkalena surona Puang Allah Ta'ala, naero Nabitta pato ijami apaccinna. Maka Allah de nataroi, Pak, tali pusar ilalenna wettanna indo'na. Nabi ketika ditanya, "Kenapa seperti itu?" Aga pappebalinna Nabitta, "Innahu yut'imuni Rabbi." Alena metto Puang Allah Ta'ala panre langsung. Iyaro Nabitta, Pak, istimewa. Makana makkeda tu Nabitta, tempona jaji Nabitta, Pak, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wulida makhtunan wa masrura. Jaji iyatu Nabitta, Pak, pura sunna memenni najaji, mapaccing memenni tali'na pusi'na. Aga bettuanna? Tau paccing itampu'e, tau paccing topa ipessu. Muhammad. Jadi, isseng manengngi jolo iro, Pak. Aja taccue bawang. Nasaba iyepa tu, Pak, namakanja mateta makkacue iko ipaang, niga to yaccinrolai. Iyako itanaiki, niga to maccinrolai Nabi Muhammad. Sisenna itanaiki, missa moga niga Nabi Muhammad. Makana tissengi jolo, makkeda iyako Nabitta taccinrolai, insya Allah, de'na tu tasala akkacuereng, magai, Pak, mapaccingi ilaleng pettang, mapaccing toi, Pak, tempona bunga jaji. De'gaga ro ta'na itu Nabitta. Makanya tabe, iyanatu saba'na, Pak, Nabitta sallallahu alaihi wasallam to paccing, iyaro idi to marotaki, gangkanna sininna paddoangetta, Pak, sitinajai ipammulai salawa. Iyeko de'na itarima paddoangetta, pasti salawa'e, Pak, anu lettu. Makana engka to panrita mappagguruangngi, sikanja-kanja'na, narekko mello doaki, awalilah setiap doa itu dengan salawat. Kenapa? Khawatirnya ketika doa kita tidak diterima, maka salawat itu pasti diterima oleh Allah. Jadi, aja lalo tappada-padangi. Di, aja lalo tappada-padangi. Nabitta mappagguruangngi, tania tau lain. Saya tidak katakan ini amalan yang diajarkan oleh guru kita, tapi amalan ini, Pak. Nabitta sallallahu alaihi wasallam langsung mappagguruangngi ku sahabat. Engka to napagguru. Engka sahabat, Pak. Seorang sahabat itu bernama Ubay bin Ka'ab. Iyaro pangulutta Ubay, purai itanai. Ya Ubay, pekkui batemu mello doang okko Puang Allah Ta'ala. Bagaimana kau berdoa kepada Allah? Makkeda Ubay, ya Rasul, ero yakko mello doakka. Iya ko purana mappoji-poji, alhamdulillah, pura tona massalawa tacciceng. Iya ko purana massalawa tacciceng, lo teppu manenni sininna hajja. Pada-pada idi. Aga nasa Nabitta, Nabitta poi. Ya Ubay, wa in zi'ta fahuwa khairun. Ya Ubay, makanja sabateng mello doang narekko makkitu. Tapi bennengnge mutamba-tambai mopi salawatmu ko mello doakko, lebbi pakanja'na. Aga naseng Ubay, iye pale ko makkitu, sipolo paddoangekku salawat maneng, sipolo minangnge paddoangekku nappi uteppu hajjakku. Iye ko tasseppulo ka menne mello doang, 5 menne salawat maneng, 5 tomi menne nappa uteppu paddoangekku. Aga naseng Nabitta, ya Ubay, wa in zi'ta fahuwa khairun. Ya Ubay, iye ko makketu batemu mello doang makanja. Tapi makkeda surona Puang Allah Ta'ala, benne megapi salawatmu lebbi pakanja. Aga naseng pangulutta Ubay, ya Rasul, de'na gaga wisseng pau. Mappammula makkukkue, mulai dari sekarang Rasul, ketika saya berdoa, semua doaku hanya aku isi dengan salawat. De'na melo millau linoku, saya tidak akan pernah minta dunia, saya tidak akan pernah minta dunia dan isinya. Kenapa? Saya tahu barakka'na salawat e Puang Allah Ta'ala missengngi aga kaminang maladde wakkatta. Maka apa kata Nabi? Iye pale ko makketu Ubay, jika kau berdoa dengan memperbanyak salawat kepadaku, makkeda Nabitta, satu, tuqda hajatuk, maka Allah akan memudahkan hajat-hajatmu. Napappelongi Puang Allah Ta'ala hajatta. Yang kedua, wa tughfar dzambuk, naddampengi te Puang Allah Ta'ala atas salatta. Oleh karena itu, Pak, hikmah yang pertama, agguruang mammulangi, iya ko tapasangi aleta tau rota, tapamegaiwi salawatta ri Nabitta. Nasaba magai salawatta ri Nabitta bukan hanya zikir, tapi lebih daripada itu, salawatta ri Nabitta itu adalah doa. Kenapa doa? Karena sejatinya kita bukan siapa-siapa dibanding Rasul, maka kita titip doa itu kepada Allah, biarlah Allah yang menyampaikan maksud dan tujuan kita kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu, Ibu, 15 menne. Masih kuat? Masih kuat? Lanjut lagi 15 menit. Pokokna, iya ko engka nawita sala kedo. Pajana. Yang kedua, engka nangi ayat nabaca pengaji. Laqad kana lakum fi Rasulillahi, agapi? Ladda igare? Laqad kana lakum fi Rasulillahi. Yang baca uswah angkat tangannya. Yang baca uswah. Uswah. Aha, siapa baca uswah? Degaga. Namega nang seddi makkeda uswah. Dena salah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi. Tapi engka tau panrita, Pak, namanya Imam Nafi', de' nakkeda uswah. Aga pale? "Laqad kana lakum fi Rasulillahi iswah." De' naddapeng. Kasrah. Ini bukan tanpa hikmah, Pak. Ini luar biasa hikmahnya. Kalau kita mau kaji itu, makkeda itu Nabitta, iyako engka melo irampe, Pak, barisi'na bawang huruf e, wedding, Pak, ilellung. Apa bedanya uswah sama iswah? Tabe. Iyako makkeda tauwe uswah, sininna ampe-ampe battoana Nabitta sitinaja cinrolai, alempurenna, asabbarakenna, siammase-masengenna, itu uswah. Tapi iyako makkeda tauwe iswah, mabbarisi yawai, makkebettongi. Namotu ampe-ampe marenni'na Nabitta, mancaji deceng toi narekko naccinrolai umma'na. Contoh, contoh, contoh ye. Contoh. Yero Nabitta biasa macciccing. Macciccing? Biasa mungkin macciccing. Kamu ciccitta, Pak Kiai? Alhamdulillah. Pada-pada manawita warnana songko. Ini sahabat saya ini luar biasa. Insya Allah. Semoga sitongeng-tongenna mitauka ku alena. Yang pertama seniorku, yang kedua alena kiai. Masya Allah, ilmunya beliau itu dalam. Iyero Nabitta napoji macciccingnge. Tapi iyero Nabitta, yako macciccingngi, pada toha narampe Pangulutta Imam At-Turmuzi dalam kitab Syama'il Al-Muhammadiyah, "Kana yatakhattamun nabiyyu fi yamini." Ini contoh kecil, Pak. Iyero Nabitta ko macciccingngi, okkoe ataunna. Okkoe ataunna. Tege monro nataro, ko iye. Okkoe anak limanna. Jadi, Ustaz, made tacciccing. Iyero acciccing kucappu manengngi, Pak. Biasa ko to maccarama napoji-poji tauwe, alasi. Saya pernah punya pengalaman, seorang camat di salah satu daerah, saya ceramah, saya pegang mic, Pak. Pakkatenni mic ka maccarama lima ataukku. Kapo ciccing. Yetona ciccing e, Pak, pabberena ambo'na beneku. Aga kuro senna. Mertua indah. Napolengekka kasi pole Ternate, kati biasa nasengngi te makkeda bacang Ternate. Kupake, Pak. Passiona makanja. Sekalinya saya ceramah, yeko melo ko mite kanja'na tau, na tauwe. Yeko engka aga-aga kaminang napuji, nabbereangngi ko tauwe. Depa naselesai cara makkeda Pak Camat makanja ciccitta, Ustaz. Ini kisah nyata, Pak. We, kanja pa ciccitta, Ustaz. Yero iya, maponco adakku, makkedaka iko maladde ita poji na iya, talani pale. Mappaludu, Pak, naludu. Apa artinya? Bahwa itu, Pak, narekko engka aga-aga maladde ipoji, sebenarnya ujian kita di situ, Pak. Karena kenapa? Napagguruki, Pak, tauwe. Makkeda ko engka aga-aga maladde ipoji, Pak, aja maladde poji. Magai? De'na sukku teppa'na umma'na Nabitta narekko engka aga-aga maladde napoji. Yase pine pappojinna Nabi. Aga mi di iye, Pak? Aga tomi di iye? Makkeda ko to jokka mammaulu, tellomi pada ibawa bura, aga tomi. Kalau dibanding cinta sahabat kepada Rasul itu luar biasa, Pak. Makanya tabe anak-anakku sekalian, tabe, Nak. Di pesantren itu, Nak, engka tella barakka. Saya akui itu, Pak. Iya ko bettako ko pesantrengnge, iya ko pura mokko tudang, sillempu uttu'na ulummu na uttu'na gurutta engka barakka'na. Pada memang no? Mage, Pak, Biasa engka anak betta ku pesantrengnge, iko engkani kalene, Pak, banyak sangat biasa banyak yang berhasil. Barakka, Pak. Di pesantren ini ada berkah, Pak. Makkeda ammaki madosa kiro kapang narekko to mala barakka, niga to makkeda madosaki. Sahaba'na Nabitta, Pak, tengkalinge. Sahaba'na Nabitta, Pak, maladda nalellu barakka'na Nabitta. Satu ke, satu. Pusa'na Nabitta. Nabi ketika berkeringat di rumah Ummu Sulaim, matinroi Nabitta. Natakko tiri pusa'na. Jokkai pangulutta Ummu Sulaim, mala care-care, Pak. Nalului pusa'na Nabitta, nappa naperra, naparionroangi pusa'na Nabitta, itanaiwi, "Ya Ummu Sulaim, ma amalti hadza?" Manengka koro mujama, Ummu Sulaim? Aga naseng Ummu Sulaim, "Mitauka, yekko pole mate-matena Nabitta, na de' nagaga barakka'na uparakai." Sahaba'na Nabitta, Pak, mallellu barakka. Ini Ummu Sulaim. Niga pe pangulutta Abu Talha, sahabat yang dijamin oleh Allah, dijamin oleh Rasul masuk surga. Pangulutta Abu Talha, yako melo iteppa ula'na Nabitta, Pak. Ketika Nabi ingin dipotong rambutnya, engka memang ni pangulutta Abu Talha pattarimang limanna. Magai, makkeda pangulutta Abu Talha, "Mitauka ko mate Nabitta, na de' nagaga barakka'na uparakai." Sahaba'na Nabitta mallellu barakka. Niga pi, Pak? Pangulutta Khalid bin Walid, kesatria perang yang luar biasa. Satu saat beliau merasa kehilangan, samanna maladde sarana. Makkeda sahabat, "Ya Khalid, mago kutu naliwa saramu. Ketika kau berperang, kau tak pernah bersedih. Nappa muwita masara ladde." Aga naseng Khalid, "Tania musu'e naseng maladde usarai. Aga pale, lennye'i songkokku." Makkeda sahabat e, "Mata lo melli lennye." Maka apa kata Khalid bin Walid? "Tania songkokna maladde wakkitaureng. Aganna pale, ilalenna ro songkokku engka silampa ulua'na Nabitta utaro wala barakka." Meloko makkeda iro barakka e bid'ah, pole kenro. Sahabat-sahabat itu telah merawat tradisi itu, Pak. Maka pertanyaannya, pusa'na Nabitta de' narapi, gemme'na Nabitta de' nengka narita, maka bagaimanakah kita menyambung berkah kepada Rasul? Ampe-ampena Nabitta yaccinro. Sipa-sipa'na. Abessaki okko tauwe. Kongka bali bolata maperri-perri, tabantu-bantu. Aja tale prinsipna tau. Engka amma tau magala massumbang, nataro mabela sumbangenna. Terkenal. Weh, bessa panasa yang. Tapi ko kampungna tau mabessa. Ye ko melo ko mabbere, Pak, ikuti sunnahnya Rasul. Apa sunnahnya Rasul? Pernah ditanya, makkutana benena Nabitta ku alena, "Ya Rasul, ye ko engka agagakku melo wabbereang, niga kira-kira kanna sipato onroi mabbere?" Makkeda Nabitta, "Ye ko melo ko mabbere, yang pertama, sappa ko tau babanna bolana kaminang macawe pole ko babanna bolamu." Bali bolata, Pak. Ibu, Bu, makana ko mannasu-nasuki, Bu, pattekka-tekkangi bali bolata. Biasa mo? Biasa mo? Mannasu-nasu baleki, pamegai waena. Deh, aga gunana? Tapattekkangi bali bolata balena, idi nemmessangi durona. Bisa? Bisa? Pasti makkedaki marejjing, Ustaz. Iyako marejjingngi, tataro sesa, tabbagiangngi sesa. Tapi iyako bali bolae, iyako nalekko agaga tauwe, aja tosi naliwa cingkammu. Engka toje tu tau yaleng agaga, Pak, liwa cingkanna. Maccera anak bali bolana. Gere bembe ni. Makkeda to punna sarae, jokka ko pattikangngi bembe. Tadi kasi te bawa bembe. Depa ninre te bolana, makkedai, aja na mupenre. To matanre mana darana. Aja na mupenre. Itu sia wasa kasi alamui jolo. Ye kongka to malekko aga-aga, muceccai, mupoji, alamui. Paling tidak, iya ko mutarimai itu, Pak, iya ko muceccai, pakalebbi toni kasi jolo atinna to mabberewi. Pakka makaleleng itu ko tappa makkeda ko aja namai. Makana matu Pak Kiai engka oto tiwi. Deto umacai Pak Kiai, iko malekka tello. Apa ussa makkeda ero to baccu-baccue, to mabessa. Mappammula ele nala sare barangi. Tak mulele, Pak. Aga bettuangenna? Melo massidekkangi ri to polena. Ero iya, Bu, to pole ka kasi. Jaji, ye kongka matu to baccu-baccue, to pokkoto. Alena mato bawe agaganna. Alena mato melo palisi pemeng, addampa-dampa. Aja lalo. Aja lalo. Apa pura bila tu tello e. Ye ko de sala bila ro nangi pada tona bicing ka, silessurekku. Ganna tello ku 1270. Jaji ko kurangi pasti engka nakko cici itu. Siap? Siap? Jaji aja lalo gaga male ya. Gimana nak mat? Aja na tapinre burana tellona na. Apa biasa metto je di sini awe te Pak Kiai. Biasa ladde, Pak. Aja lalo tapopoi, aja lalo tapopoi. Pengalaman pribadi. Aja lalo. Boleh ka biasa mamau, aja lalo tapopoi ya. Ke kampung biasa pulai, Pak. Aja lalo tapikir, bro. Melo nak madde. Iro meloku madde, Pak. Pelan-pelan nak kasi massu. Maju pelan-pelan. Sarekkuammeng engka amana panitia mette. Ustaz, wale sandalakku, Pak. Depa gaga. Do, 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 kakkesi lotoi. Pelan. Tapi aja lalo tapopoi, aja lalo kasi. Kak de topoi makkeda kintu, tapi pura wola. We, do, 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 nakkesi. Lettu nakko ilaleng otoe, depo pemerrungi. Yero taja-taja rongkamma. Lah. 5 nak menit monro kote paje tega marigaga. Lao gassi ustata ri otoe. Ustata ri. Nah, ada angin segar. Ustaz. Kani, kani, kani. Kani. Tapi iya jero toggore, Pak, sukku sammenna. Iya toggore, temmakkaje-kaje, degana tiwi. Aja pe nagoreka, de tu peji gambariana. Iyaro kasi tambana atikku mapeddi makkutanana. Ubukkani kacana oto. Nakkeda, "Ustaz, engka moga barakka maulu tello menre?" Nakkeda, "Kaita bawang." Kaita bawang. Lah, degaga, Ustaz. Ita bawang. Oh, tapi de, Pak. Engka hikmahna iya. Makkeda ka de na mungkin belle adanna Puang ko kurangnge. Yeko makanjai asabbarakemmu, maloppopi pappatolana Puangnge. Aga naseng panitiae, yeko makketu pale nak leppakko bolae. Nah, angin segar. Yeko degaga tello menre na, leppakki bolae. Jokka napa lettu na yolona bolae. Bae. Mappammula pappole addengnge siladde bawai. Makkedaka engka tongenni passellena jancinna Puang. Degaga tello tawaku, tapi nappakku lo mammaulu assellinna. De wakkeda asli, assellinna. Napenre iro agagai, Pak. Tabe na passellena barakka'na tello. Napenre. Napenre, Pak, napennui. Napakkutopa lo mammaulu, namo nengkana giling-giling mita elorekku detto. Upakanjaki tudakku, Pak. Kangka tongni barakka'na maulu'e. Ternyata tania tello, Pak, nalekka panitiae, aga pale napenrekeng atu, napennoi otoku doriang. Maloppopi na telloe, Pak. Nacoraja telloe. Apa yang saya ingin sampaikan, Pak? Makkeda iyetu idi atanna Nabitta, iyeko icobaki nato namakurang sabbara, Pak, accinrolo ko Nabitta. Maga nasurona Puang Allah Ta'ala, Pak, diuji dengan ujian luar biasa, Nabi tetap sabar. Nasaba magai, Pak, munrinna sabbarakangnge, Pak, pasti ada hal yang istimewa yang Allah janjikan. Maka anak-anakku, sabar kau menimba ilmu di tempat ini. Ketika kau melihat pesantren orang lebih hebat, lebih canggih, tabe na. Ko bisa pacu dirimu, narekko nacau kanja pesantrekku tauwe, melo tokka iya cau kanja nasaba ampe-ampeku. Barakka'e. Makanya satu pesan saya, Nak. Ini mungkin mohon izin, Pak Kiai. Saya pernah mendapatkan amalan ini. Iya kongka anak pesantren melo matareng apalakna. Iya kongka anak pesantren melo matareng apalakna, Pak, nasaba iyatu to makkapala'e marejjing. Biasa masija yapala, marommo yallupai. Makana engka pasenna gurutta Ustaz Doktor Yusri Jabir, seorang alimul kabir dari Mesir, pernah memberikan satu wejangan. Kalau ada orang yang mau bagus hafalannya, mungkin hafalannya, satu, sering-sering kau murajaah hafalanmu dalam salat-salat sunnatmu. Yoko massempajang sunna ko nak, okko ko monro maddarasa. Apa iya ko tudakko maddarasa, biasa mallempu ajemu de museddingi. Biasa mallokkong uttumu de museddingi. Biasa mupasanre-sanre alakkamu de museddingi. Sedangkan Al-Quran adalah kitab suci yang mesti ditinggikan oleh orang-orang yang membacanya. Maka to panritata mappagguruangngi, yeko melo i matareng apalakmu, Pak, maka setorkan hafalanmu itu kepada Allah dalam salat-salat. Makanya itu biasa, Pak, engka pakkapala tabe, biasa engka anana, Pak, lettu apalakna 30, tapi ke sure mangolowatta mangencaji imang, Pak, biasa marejjing. Magai, de nengka napubiasangi, Pak. De nengka napubiasangi, lettu apalak 30. Tapi sisenna mai suro marima, Pak, de nulai. Kenapa? Menjadi mungkin dalam hafiz Quran itu, Pak, mesti dibiasakan dengan kebiasaan-kebiasaan yang baik. Maka itulah cara kita, Pak, menghafal Al-Quran. Oleh karena itu, nasaba Nabitta to maladde barakka'na, apa hikmah yang kedua? Makkedako Nabitta melo taccinrolai, taggurui mappammula makkukkue, aja tapoji peddiri atinna tassiddi rupa tau. Jangan suka menyakiti hati orang. Ibu? Biasa mo ki massempajang? Biasa mo? Lettu moro? Lettu mo? Hah? Makkeda tisseng. Eh, pa, pa, pa. Lettu moro? Lettu. Tabe. Pakanjaki tolitta. Degaga ciddi deceng pakkasiwiang najama tolinoe ri puanna lettu. Lettu maneng itu. Tapi ke tambai pakkutanae, natarima moro pun. Nasaba de'na iya manenna pa anu lettu e itarima pada memang. Pakkulingi, de'na iya manenna anu lettu e itarima. Contoh, iyetu to makkamala e, Pak, pappada lebba to makkiri WA. Kemana HP ta? Iyaro ko to makkiri WA, Pak, iya ko pura le kiring, pasti lettu narekko makanja mi tujuanna. Yemi na de nalettu, narekko degaga jaringan. Ye tomi na degaga jaringan rupa te pakko mateni. Salama tuo mopi takkamala, ye kongke decetta lettu. Cuma, ye ko lettu i iro agaga e, Pak, elo-elona mani bawang to punnai agaga yonre palettu. Biasa tappa nabaca. Toh? Biasa tu makkiri WA ki tappa ibaca. Engka to makkamala, Pak, silalona mabbere selleng, yoki memeng ni decenna, mappakkoro. Engka to tau, ye ko pura makkiring, makkedai, "Taro bawanni jolo." Lettu ro, tapi depa namelo bukkai. Biasa ko to makkoro, Pak. Makkotoro di makkamala, makkedai Puangnge, tari lettu decenna, tapi aja jolo moki. Magai, engka sipa najama, nassabari na depa nataroki decenna tau, Pak. Yang ketiga, engka tau makkamala, Pak. Ikerissengngi makkeda alena makkamala, makkeda memeng ni Puang aja memeng namoki. Kenapa, Pak? Nasaba engka sipa biasa ipammalani aleta, nacecca Puang Allah Ta'ala satu. Ini dibahas dalam kitab tafsir Al-Misbah. Ada beberapa amal yang akan menghalangi amal kita itu diterima oleh Allah. Satu, al-kibriya'u, beramal dengan kesombongan, Allah tidak senang. Yang kedua, ujub. Apa itu ujub? Merasa bangga dengan ibadahnya. Itu Allah tidak senang. Yang ketiga, beramal tapi masih senang menyakiti hati orang. Lettu, Pak, decetta, tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, aja jolo mutarimai. Ini kisah nyata terakhir. Itulah sebabnya engka seddi atanna Puang Allah Ta'ala, Pak. Namanya Ibnul Hasyim. Ero Ibnul Hasyim, 20 ni taunna ittana, Pak, ti massempajang penni. Kalau tahajudnya sudah istiqamah, maka lebih-lebih salat berjamaahnya. Seddi wenni, Pak, melo i moto massempajang penni. Natakko melo'na majjenne, engka tau nita tudang-tudang okko sebbe'na onronna timmala we jenne. Nakkutana, "Niga idi? Aga akkattata?" Nakkeda iro tauwe, "Iyya'na malaika'na Puang Allah Ta'ala, iya engkae napasinrupa-rupa mattappa tau, iya engkae nasuro Puang Allah Ta'ala, cata maneng sininna decenna to massempajang penni." Makkeda iya tauwe, "Yeko makketu, paressai gere asekku e, tette'ni engka asekku okko tu. Apa 20 na tau makkasiwiang, tette'ni engka asekku okko tu." Apa yang terjadi, Pak? Maka diperiksa namanya. Le bukkai asenna, Pak, tana ti legili, legili, iro gaga, Pak, de gaga asenna. Tidak ada nama orang itu yang tertulis di catatan malaikat. Maka malaikat mengatakan, "Ma asyufak." De uwita engka asemmu. Maka di Ibnul Hasyim, "Paressa-paressa meje pe, manengka manaje de gaga asekku." Na de gaga to massempajang penni ko kampong ko tenaya. Tidak mungkin namaku tidak tertulis di situ. Maka dicari kembali namanya, disappa. Lah, tempona sappa mabbekka dua, Pak. Ternyata de metti gaga asenna. Orang ini protes, "Kenapa engkau tidak mencatat namaku? Bukankah Allah berkata dalam Al-Quran, 'Wa qul i'malu fasayarallah', akkamalakko, nita Puang Allah Ta'ala, magi pale na de gaga asekku taroki." Makkeda malaika e, "Tabe." Malaikat mengatakan, "Yero iya melo na moki i asemmu. Ye kongka deceng pura mujama, melo ka moki. Tapi ketika saya akan menulis namamu, Allah katakan, 'Jangan tulis.'" Aja moki. Makkeda iro tauwe, "Aga memang passabareng de tamelo moki asekku?" Makanya malaikat ini mengatakan, "Allah tidak memperkenankan saya menulis amal-amalmu berpuluh-puluh tahun, nasaba magai, Engka patalella bali bolamu, degaga mewa ada. Allah tidak tulis kebaikanmu. Magi, Pak? Depa nataroki decenna tauwe. Ye kongka mopa padammu rupa tau ti mapeddiri atinna. Maka hati-hati, Pak. Itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Man la yarhamin nas, la yarhamillah." Nigi-nigi tau de nakkamase ri padanna rupa tau, lebbi pitu Puang Allah Ta'ala de nakkamase okko tu tauwe. Bagaimana mungkin Allah akan menulis catatanmu dengan penuh rahmah ketika masih ada hati orang-orang yang kau sakiti? Masih ada tetanggamu yang mau makan tapi tidak punya makanan, sedangkan kau punya kebutuhan makanan yang berlebihan. Maka hikmah maulid pada malam ini, Pak, sapakinrenreki ilalenna pappedecengi, tapakanjaki assiddi-siddingetta. Mari kita bantu pondok pesantren ini, apalagi Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, aset kita di sini, Pak. Aset terbesar kita di sini. Insya Allah, apa yang kita sisihkan di tempat ini, engka memang napatajeng. Biasa tong kadanna gurutta, makkeda yekko bolata makanja ipakanjaki, penga ipakanjaki bolata, penga macawe isalai. Tapi iko sikolana agamana Puang Allah Ta'ala iparakai, insya Allah itu engka natu pappada taja-tajaki matu ri akhirat. Oleh karena itu, hadirin yang dimuliakan oleh Allah, mari kita mengangkat kedua telapak tangan kita. Seraya kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.